Muy bien, buenos días de nuevo. Bueno, yo creo que hoy es la primera vez que les digo buenos días. Aunque para mí la mañana haya empezado hace ya alguna hora. Tengo la suerte de presentar en nombre del Festival Internacional de Poesía, que se siente muy honrado por ello, la lectura de varios poetas que son especiales invitados para nosotros por la evidente calidad de su obra. Como es natural, y ya sabéis que lo hacemos por norma, en el festival no nos dedicamos a hacer la biografía de cada uno de nuestros invitados porque ocuparíamos todo el espacio de la lectura hablando exclusivamente de su obra. Que estén en el Festival de Poesía de Granada con 70 invitados de 11 países ya es una clara garantía de la evidente calidad de nuestros invitados, que en este caso también incluye a los que nos acompañan hoy en esta mesa. Los voy a presentar por orden de cómo están sentados para que la lectura sea lo más ágil posible. En primer lugar va a intervenir José Sarria. José Sarria desarrolla una poesía de claro compromiso social, vinculada a la corriente humanismo solidario, como vaya a poder determinar. A continuación intervendrá Antonio Rivero Tarabillo, que teníamos muchísimo interés de tenerlo por fin en el Festival Internacional de Poesía de Granada. Aunque Antonio sea reconocido como uno de los principales traductores de España, pues no está en calidad de traductor, sino en su calidad de espléndido poeta de referencia. A continuación va a intervenir James Byrne, que es un poeta del Reino Unido. Llevamos varios años intentando que nos acompañe, una de las principales figuras de la poesía joven. Y cerrará la mesa Macarena Tabaco Villar, que es una maravilla de poeta joven que hemos descubierto, que ha publicado su segundo libro y estamos encantados de contar con ella en el festival por primera vez, pero eso solo, la primera. En primer lugar tiene la palabra José Sarria. Buenos días, muchas gracias a la dirección del Festival de Poesía por la invitación a estar un año más aquí entre vosotros. Felicitar a la dirección por el desarrollo de este festival, que causa grandes envidias y levanta alguna que otra polvareda, que eso siempre es interesante porque lo peor es pasar desapercibido. Yo tengo por costumbre siempre leer un poema de otro poeta, para honrar a esos poetas que siempre han influido en mi obra. Así que voy a empezar leyendo un poema de Eduardo Galeano que se titula Los Nadies, y luego leeré pues 2 o 3 poemas ya de mi producción. Y leo Los Nadies porque está en la línea del corriente movimiento humanismo solidario a la cual pertenezco. Los Nadies, de Eduardo Galeano. Sueñan las pulgas con comprarse un perro y sueñan los nadies con salir de pobres. Que algún mágico día llueva de pronto la buena suerte, que llueva a cántaros la buena suerte. Pero la buena suerte no llueve ayer, ni hoy, ni mañana, ni nunca. Ni en lloviznita cae del cielo la buena suerte, por mucho que los nadies la llamen, aunque les pique la mano izquierda, o se levanten con el pie derecho, o empiecen el año cambiando de escoba. Los nadies, los hijos de nadie, los dueños de nada. Los nadies, los ningunos, los ninguneados, corriendo la liebre, muriendo la vida, jodidos, rejodidos, que no son, aunque sean, que no hablan idiomas, sino dialectos, que no profesan religiones, sino supersticiones, que no hacen arte, sino artesanía, que no practican cultura, sino folclore, que no son seres humanos, sino recursos humanos, que no tienen cara, sino solamente brazos, que no tienen nombre, sino número, que no figuran en la historia universal,
sino en la crónica roja de la prensa local, los nadies, que valen menos que la bala que los mata. Y voy a leer mi primer poema, que se titula Infancia. Iba a leer otros, pero Nora me ha cambiado el ritmo cuando ha dicho que ha citado a un autor, no recuerdo el nombre, cuando dice: escribo para justificarme ante los ojos del niño que un día fui. Y entonces de pronto me acordé de mi poema Infancia, porque de eso se trata este poema, y al final intentamos justificarnos, hacer ver al niño que un día fuimos si nuestra vida está valiendo la pena. Infancia. Cuando cae la tarde al final de los años, los recuerdos se inclinan como las ramas de los árboles de un bosque abandonado. El perfume del aire convoca las primeras inocencias y me hace regresar hasta un lugar en donde aguardan las horas más hermosas, a un patio en el que aprendí el lenguaje del agua y de los jazmines. Ahí está. He visto cómo me mira y cómo me sonríe. No se ha ido. Espera en aquel preciso santuario, universo donde las cosas y los lugares mantienen intactas las promesas, el amor adolescente, el candor inagotable, las barcas repletas de frutas y de canciones, el camino de los naranjos o el olor de las manzanas de oro, los destellos más altos, los himnos de las victorias. Mirándote a los ojos, contemplando tu acendrado rostro, sé que tú estás y que soy yo, quizás, el extraviado, el abatido, el ausente, y que ya no encuentro las palabras con que nombrar lo que tanto amabas. Sin ti no me quedan ojos con que mirar desde tu corazón de niño, pues mi existencia es un extraño naufragio, desdén del tiempo y despojo de mis últimos combates. Cuando cae la tarde quiero llegar hasta el fondo de las aguas, hasta el abismo de tus ojos, aquellos que encendieron banderas en las terrazas de mi alma, y rescatar de tus rojas sienes promesas por cumplir y oír tu cadente voz susurrarme: todavía, todavía. Leo un poema que se titula Sodoma, porque cada vez me siento más femenino y cada vez mi identidad se hace más fuerte y más honda en lo femenino. La historia de Sodoma, de Lot, de la mujer de Lot, que todos conocerán, que fue convertida en una estatua de sal por mirar hacia atrás, a pesar de que Dios le había dicho que si miraba hacia atrás se convertiría en una estatua, ha sido tomado como un reproche hacia la mujer, uno más, a lo largo de la historia, mujer de quien no sabemos ni siquiera su nombre. Y yo me pregunté en algún momento por qué miraría hacia atrás a pesar de saber que recibiría el castigo. Pensé en este poema que lo hacía porque ella no amaba a Lot, sino a quien realmente amaba iba a ser castigado en aquella ciudad y ella no iba a renunciar a mirar atrás. Sodoma. Ni siquiera Lot pudo imaginar que muy dentro de aquella esfinge seguía palpitando un corazón tan libre a quien no pudo poner bridas la tozudez de un Dios ajeno a sus latidos. De vez en cuando dicen que sus ojos miran hacia Sodoma por entre las aristas cristalinas de la sal, intentando rescatar los recuerdos de quienes, hoy cenizas, ayer fueron su propia sangre, sus besos y la locura desmedida. Y un poema que se titula Yo soy el Oriente, porque me siento realmente mestizo, sincrético.
y mediterráneo. Y en esa identidad polimorfa es donde he llegado a encontrar mi verdadera identidad. Porque he llegado al convencimiento de que el otro no solamente existe, sino que el otro me constituye. Con el poeta Amin al-Rayani digo Yo soy el Oriente, y de él tomo el título del poema. Y el poema tiene un plagio absoluto de otro poeta árabe, Mahmoud Darwish, que habla en un poema, dialoga con un soldado que ha llegado de la guerra, ha visto pues la devastación que supone el conflicto, y el soldado le cuenta al poeta, a Darwish, la conclusión final de toda esta beligerancia es que llegó a comprender que la única patria que existía era beber el café que le preparaba su madre. Yo soy el Oriente. Yo soy el Oriente, y mi patria es un lugar en el que florecen los blancos arrayanes, un recóndito reino donde alcanzas a comprender los misterios a través del olor de la canela. Mis raíces se encuentran en una ciudadela detenida en el tiempo. Allí puedes embriagarte con las ligeras notas del diván de los viejos poetas o con la sonora armonía de sus caravanas. En mi patria se extienden las arterias sin asfalto que alcanzan los confines del alma. En su universo no existen templos, altares o banderas, y el tronar de los himnos ha sido sustituido por el suave gorjeo de las alondras. Pero antes hubo días de los que no recuerdo casi nada, en los que yo también habité en las afueras. Días cuando izaba gallardetes y estandartes y mis ojos deambulaban por los mapas encarnados del desasosiego. Era una edad en la que la vida me golpeaba como un feroz enemigo y clavaba sus dientes de león en todos mis amaneceres. Más adelante volví a nacer sin fecha ni identidad. Fue el instante en el que se reveló mi sangre, el tiempo cuando brotaron de mis manos ramas de olivo, florecieron las moreras y los naranjos, mientras abrazaba las estrellas o extendía mis brazos sobre los arroyos. Aquel día descubrí una casa iluminada y entendí que yo soy el Oriente. Desde entonces supe que mi patria es beber a breves sorbos el café preparado por mi madre. Y termino con un poema que se titula Las Ítacas. Los poetas en realidad no inventamos nada, plagiamos continuamente. Y en esos plagios, de pronto en esa mezcla aparece una que parece nueva idea. Las Ítacas está tomado evidentemente del magnífico poema de Cavafis y habla de la necesidad de disfrutar del viaje, mucho más que vivir en la obsesión del destino. ¿Qué encontraste en tu viaje hasta Ítaca? En mi largo viaje intenté comprender el brillo del paisaje de lugares sin nombres, el misterio de las voces que ocultan las piedras, el fulgor de alguna esbelta ciudadela o el aroma de caminos en llamas, y poder al fin contemplar a los hombres con ojos renovados. Al comienzo aprendí un lenguaje forjado en el candor de los primeros combates, pero los días marchitan el brillo que habita en la mirada de los héroes. Y así, todo lo que llegó más tarde, acaso más solemne, como el resplandor de un jubiloso verano, impuso su corona de tristeza, ahogando la inocencia. Aturdido como el vuelo del ave que huye de su propia sombra, supliqué inútilmente para elevar blancos estandartes sobre los tristes bastiones de la vida.
deseé regresar al instante feliz, a la casa de las horas intemporales. Volví la vista para escuchar la voz que contenía el caudal transparente de mi niñez, cuando todo era un asombro y aún existían continentes repletos de sorpresas, a los días en que aún no sabía nada de mí, al lugar donde nunca floreció la vanidad del laurel de aquellos que construyen el mundo, al momento en que quise conocer de alguna manera el origen de una llama. Entonces comprendí el misterio del camino y supe que solo el que vive alberga los tesoros de aquello que sucumbe, y entendí la necesidad de la derrota y que hube de esperar mucho hasta regresar a la abisal hermosura de los años primeros. Así aprendí que las tumbas de la travesía contienen las fértiles manos de los hombres caídos. Regresé, mas nunca vencido, portando en las alas el esplendor y la inmortalidad. Ítaca es pobre, pero puede ofrecerte la riqueza del camino y una rama de olivo en la tarde. Este es su tesoro. Tras el viaje, al fin pude descansar serenamente en el mismo lugar donde van a morir las mariposas. Muchas gracias. Muchas gracias. Antonio Rivero, por favor. Me han recomendado que use este micrófono y por eso lo he tomado. Muchísimas gracias. La verdad es que no me voy a extender, pero la gratitud es enorme y estoy encantado de estar aquí con amigos de hace ya tiempo y amigos nuevos igualmente. Leeré algunos poemas que todos tienen que ver con la poesía, aunque los dos primeros no de manera explícita, porque los dos primeros tratan de objetos. Pero hace ya tiempo que consideré, y eso tiene que ver con las canas y con el paso del tiempo, que hay un exceso de autorreferencia en la mayoría de la poesía que uno escribe y que es conveniente mirar otras realidades, objetos, etcétera, y son poemas, los dos primeros, sobre objetos. El primero es La mecedora. Iba y venía laboriosamente, su rejilla al panal de miel tan dulce, la mecedora. Aún va y viene acunándonos con su oleaje de carpintería, sus mareas de madera. Va y venía, iba y viene, del hombre al niño, del niño al hombre. Vísperas y vejez, nanas y nonas, con ese movimiento con que el bebé engendra al anciano. El bucle, el rizo, su curva sobre la cuadrícula de las baldosas. Ambas se juntan para separarse, alejándose, se unen. Un péndulo de tiempo y añoranzas, un tiempo pendular y de presagios. Un mueble de hinojos que desliza siempre su rodilla por el suelo, postrado ante el milagro del ayer, hincado ante el prodigio del mañana. Un trineo por la nieve del día y por la nieve negra de la noche. Un vientre redondo de mujer, preñando siempre el plano con su roce, se mueve a veces sola bajo el peso de un fantasma que juega o que solloza, la mecedora. El siguiente poema va dedicado a las ciruelas. Y es también, de algún modo, una observación que se traduce en palabras. Y el primer verso surge precisamente del estupor, del asombro, de darme cuenta que la palabra ciruelas no había aparecido jamás en mis poemas, y lo hace aquí por primera vez. Del cesto de frescor del diccionario, de sus sonoros mimbres, vienen a los versos maduras y amarillas caen sobre la página, con ganas de estrenarse en una lengua que estira sus papilas hacia ellas, pues nunca antes ha extraído su sabor en un poema. Jamás hirientes púas de una malla de ramas, el mediodía degusta su visión. Junto a la boca de riego
se le hace la boca agua. Globos terráqueos sin otro continente que una pulpa y un hueso, el presente, el futuro, la promesa, la fresca posesión del paladar. Un obús presuroso bombardea desfallecidamente el suelo con proyectiles frágiles, bombas de dulzor, gotas tan sólidas, centros variables del universo que se van relevando al desplomarse, efímeras longevas de lo que siempre es breve. La tela de la piel se abre en un punto y corre seminal como resina, un estallado aroma dulce y sabio, saliva, pegamento que vincula, húmedo néctar lubricante del óvulo que es llena recompensa. El esférico ajuar que el ámbar cede a su amada la tierra, blandas monedas de un oro perplejo siempre en rotación. Un sistema solar en el que habita, si no la vida inteligente, lo que es superior, amor y darse. Pezones que se copian en el pecho tan verde, peonzas en el juego de los astros, son ojos tiernos a la altura de los ojos con el reloj del pruno desmayándose en junio en la sazón que irrumpe. Ciruelas, constelación de asombros, los redondos minutos de la hora del árbol. Y leeré ahora ya 3 del libro más reciente que se ha publicado esta primavera. Y el primero se titula Vida y Poesía. Sé cómo hacer un poema sobre lo que me pasa. Lo que no sé es cambiar lo que me pasa para que el poema sea distinto. Las palabras están donde deben estar, pero la vida siempre dislocada retuerce los versos, los sincopa, aunque sean una balsa de aceite siempre a punto de arder por su cerilla. Ojalá los días tuvieran cada acento en su sitio, perfecta la medida y bien planchada la raya de la vida, pero esta está llena de hiatos y sinéresis cuando no toca y arrugada la cara que refleja el poema en la suya. Ahora uno que se titula La tregua. Comencé su lectura en una isla que queda al margen de la Ilíada, pero que baña en las mismas aguas tintas. 11 cantos que en Grecia me llevaron hasta Grecia, la lucha por Ilión, aquellos hechos de armas y de amor en los hexámetros. Mas como Ulises puse proa al hogar y luego en casa ya no leí de aquella guerra y dejé reposar a tantos héroes de nombres olvidados. Hoy, no obstante, mi mano se ha posado en el volumen y el dedo en el doblado marca páginas igual que un centinela entre 2 cantos, 2 campos de batalla. He proseguido aquella lid sangrienta y tan hermosa, y vuelven a morir los campeones, semellan las espadas y las lanzas, ahora terminada la tregua. Y el último es un poema sobre 2 poetas andaluces. Yo he escrito una biografía sobre Luis Cernuda, paisano mío de Sevilla, y he visitado en varias ocasiones el cementerio de la Ciudad de México, Panteón Jardín, donde reposan sus restos, y muy afortunadamente su tumba fue restaurada hace algún tiempo, se encontraba en mal estado y ahora está impecable. La vi en noviembre por última vez y está estupenda, si se puede decir estupenda de una tumba. Pero casi nadie sabe que a unos 30 metros más allá está la tumba de Emilio Prados, y esta está en un estado lamentable, ruinoso, y de algún modo el poema trata de las paradojas de todo esto y también de la relación que tuvieron Prados y Cernuda, que fue de amistad, pero también de enemistad. El poema se titula La tumba de Prados, lleva 2 citas, una es del propio Prados: cerré mi puerta al mundo, se me perdió la carne por el sueño. La segunda es de Luis Cernuda, de su espléndida elegía anticipada, y dice: el cementerio aquel descansa en codiciable olvido. Un cuajarón de sangre en la vereda de este ajedrez de muerte inabarcable, el prisma de un coágulo tendido o volcánica piedra que recuerda erupciones antiguas. Las letras ya no están, se regresaron a la mina del robo como el hombre rapiña de la tierra sus metales.
Al cabo de los años el poeta se funde en la incontable cofradía de los anónimos. El que fuera impresor no tiene tipos que compongan su nombre. Sepultado con la tipografía de los huesos, es un libro cerrado que no viene a leer nunca nadie. A unos pasos, la lápida de otro que fuera amigo y luego enemistado mal lo quiso, le ofrece ya la espalda para la eternidad. Su nombre sobre el mármol sí reluce bajo idéntico sol, y también algo más hoy los iguala, borrando diferencias que en la vida los separaron. Los dos duermen en fosas extranjeras, el sueño que no pudo ver la patria. El Panteón Jardín los reconcilia como un tercer amigo que los une con parecida luz a la del cielo que un día los juntó con dicha y gozo. Como calambres, a veces los sacuden terremotos en brusco galvanismo que no puede resucitarlos. Su enterramiento padece, sin embargo, las insidias no de los temblores, del transcurso de ruinas cotidianas que prosiguen cuando él ya no cambia. Una mata silvestre hace las veces, la sequedad le clava sus espinas, de las flores que nadie deposita, antes de imaginarlos se secaron los pétalos de niebla no acaecidos o que el tiempo marchita como al hombre. En medio, oscuro núcleo de otra piedra, la gris porosidad de lo que escapa, calla su tumba como voz pisada por la afasia de los años. Muchas gracias. Maravilloso. Pues ahora va a intervenir James Baird y el traductor Rivero Tarabillo. Hasta ahora ha intervenido el poeta Antonio Rivero Tarabillo. El traductor Antonio Rivero Tarabillo va a ejercer de traductor de sus poemas al español. Hola, buenos días. Hello. Hi. Muchas gracias, René. Muchas gracias a todos. ¿Hablo inglés? No? Okay. So, if you speak English, very good. Student? Any student? Huh? Aquí? Sí? So, can you translate for me? So, I was born in 1977. Okay? You can translate? Please? Anyone? I was born in 1977. Who can say this? Gracias, gracias. So I want you to think when you were born, the year you were born. I want you to think of the year you were born. Just for 1 minute, 10 seconds. Okay? So 1977, not so exciting. Not such an exciting year. And I'm going to go through some of the things that happened, and then my friend Antonio will read the translations. (1977) Star Wars premiered as they cut the exiguous flap of my umbilical. The king is dead, ran the herald, and the midwife handed over the genesis of my unfledged, unwhimpering body. In the carry cot of my mother's arms, hissing privately with birth, I cried nothing, confessed nothing. It was the year of the snake and the spy who loved me, the year Zulfikar Bhutto was ousted by the Bond villain Ul-Haq, the year Steve Biko was clubbed to death in custody. Fidgety among the hangings, my grandfather peered down longingly at the pitch below the hospital where rangers were leading wanderers. A rangerette herself, when I was born, my mother asked the doctor for the score. It's a classic match, 8 fingers, 2 thumbs. 75,000 fans lined the streets of Memphis for the king's funeral. 500 million tuned into their small screens as the Queen's Jubilee carriage trundled up the Mall. My father was late to the maternity ward. He arrived bearing a thin deck of lilies, whitely inflamed from their sprigs.
It was the year President Carter pardoned draft dodgers and George Willig, aka the human fly, climbed the World Trade Center. I was speechless and ready to alight, preserved by a flambeau of luck. This was the year Sadat became the first Arab leader to visit Israel seeking a peace deal, the year my brother, on hearing the altarpiece of our house break in its glass, shelved us together under the bed. When will it ever stop? I heard one voice whisper to another. My mother scooped up my egesting mess from the floor. The year ended in a clappering of bells. Amnesty won the Peace Prize. The Cold War was inscrutable. On and on it went. Gracias. Bueno, tengo que decir que la traducción no es mía y la primera vez ahora mismo que he visto los poemas. No sé de quién es la traducción, habría que decir. Who's the translator? Victor Rodriguez Núñez and Kathleen Hedin. Ok. 1977. La Guerra de las Galaxias se estrenaba cuando cortaron el menudo jirón de mi cordón umbilical. Ha muerto el rey, fue el titular del The Herald, y la comadrona entregó el génesis de mi cuerpo implume sin una sola lágrima. En la canasta de los brazos de mi madre, yo siseaba en privado con el nacimiento, no lloré nada, no confesé nada. Era el año de la serpiente y la espía que me amó, el año en que el villano de Bon-ul-Haq votó a Zulfícar Bhutto, el año en que le dieron una paliza al preso Steve Biko hasta matarlo. Inquieto entre las cortinas, mi abuelo miró anhelante por 90 minutos el campo junto al hospital donde los Rangers le ganaron a los Wanderers. Fanática de los Rangers, mi madre le preguntó al médico cuando nací que a cuánto estaba el juego. Es un partido clásico, 8 dedos, 2 pulgadas. 75.000 fanáticos se enfilaron por las calles de Memphis para ver el velorio del rey. 500 millones se embelesaron ante sus pequeñas pantallas mientras el coche del jubileo de la reina pasaba por el mall. Mi padre llegó tarde a la sala de maternidad. Llegó con un ramo delgado de lilas llameantes en blanco desde los tallos. Fue el año en que el presidente Carter perdonó a los desertores y en que George Willig, alias la mosca humana, subió al World Trade Center. Me quedé sin habla y listo para arder, resguardado por una antorcha de suerte. Fue el año que Sadat se convirtió en el primer líder árabe en visitar Israel en busca de un acuerdo de paz. El año en que mi hermano, al escuchar romperse el retablo de nuestra casa, nos abandonó al cristal y a mí bajo el lecho. ¿Cuándo va a terminar? Escuché una voz susurrar a otra. Mi madre recogió el reguero de heces que dejé en el piso. El año terminó con el vaivén del badajo de las campanas. Amnistía ganó el premio de la paz. La Guerra Fría era indescifrable. Seguía y seguía. One last poem. Okay. It's rapido, quick movement, line to line, because the eye can move quick. So why not? Okay, just read 3 sections from a short poem. Well, from a long poem. Okay, so this is called Epitaphs for a New Century. On the count of go, run for your life. Apply elevated heels for a better view. And remember, no one tips the gallows. In Television County, ancient stones weigh us down. The axe cools beside recipes for double butter muffins. Rise from the armchair to hear agony creak. Nothing exists beyond the bridge of your nose. Minutes refined by sand. Anchoresses in limousines, old trades, flesh money. From spiders under glass to backbone tumors, shared breath, enough for a pulse in the rough houses. Behind thick red smoke, the informants appear proud as parents at a home plate, each
wears a silver watch on his left hand. Forma parte de Epitafios para el Nuevo Siglo y la sección primera dice así: al conteo de fuera corre por tu vida, usa tacones altos para una vista mejor y acuérdate de que nadie deja propinas en la horca. En el condado de la televisión piedras antiguas nos pesan, el hacha se refresca junto a las nuevas recetas para un muffin con mantequilla doble. Levántate de la butaca para escuchar la angustia chillar, nada existe más allá del puente de tu nariz, la arena refina los minutos, presentadoras en limosinas, viejos oficios, dinero de la carne, desde las arañas bajo cristal hasta los tumores de la columna, respiración compartida, suficiente para un pulso en las casas resistentes. Detrás del humo rojo y espeso de los informantes, parecen estar orgullosos como los padres en Home. Cada uno lleva un reloj de plata en la mano izquierda. Milk drains off, and friendships creak with the past like an old bullock cart. The dream of the cobbler possesses me. Duchamp in Acheron or Dostoevsky in London. We want to live in the sea. That is not our home. No patron saints, only laser-eyed community directors. The kids are turning into chrysalids. Work, reckon, meant to persecute. Its variant, reeked. Robots of Rabota, love not sleep lest you come to poverty. The man our village calls Polish Mick trembles the curtains and twitches the whip. It's action that makes a good community. The shoe will fit like a ready-made. What cannot be sold to us is fog logic. La leche escurre y las amistades rechinan con el pasado como una carreta de bueyes. El sueño del zapatero me posee. Duchamp en Aqueronte o Dostoyevsky en Londres. Queremos vivir en el mar que no es nuestra casa. Ningún santo patrono, solo los directores comunitarios de ojos con láser. Los niños se convierten en crisálidas. Trabajan, reckon, significaba castigar. Su variante rigged, apestoso, robots de rabota, amar y no dormir para que no llegues a la pobreza. El hombre que nuestro pueblo llama Mick el polaco hace temblar las cortinas y sacude el azote. Es la acción que forja a una comunidad. El buen zapato nos servirá como algo hecho a la medida. Lo que no nos pueden vender es una lógica de niebla. Last one from this sequence. Girl among the hawthorns, wait for me. The bluebells are speaking in Spanish. Let's clear the table for a game of cards. Forgetfulness devours, thunder is luck. There's always more kindling to burn. Stave off the heat by closing shutters. Practice the disclosure of photographs. In the bright fields we have shat upon, in the boiled down effigies of nature, open air Averys, blood on Hessian. What does it mean to return to a native place? Penance of memory, a river. Family trees still log jam the gore. Cast fishermen steady up their spears. So much for the redemption of Libra rising, the hidden filigrees of gold. Muchacha entre los majuelos, espérame. Las campanillas hablan en español. Vamos a limpiar la mesa para jugar a las cartas. El olvido devora, los truenos dan suerte. Siempre hay más leña que quemar. Se previene el calor al cerrar las persianas. Practicar la divulgación de las fotografías. En los campos brillantes donde hemos cagado en las efigies de la naturaleza reducidas a diarios al aire libre. La sangre sobre la arpillera. ¿Qué quiere decir regresar a un lugar nativo? Banderín de memoria, un río, árboles genealógicos todavía atascan la gorea, pescadores castos sujetan los arpones. La redención de la libra ascendente es un asunto concluido. Se esconden las filigranas de oro.
Gracias. And one last poem, just in English. I'm just going to recite it. I'm writing a book of poems about Francisco Goya's Los Caprichos, you know, some of you? And this is just to give you a sense of the music that I'm trying to get from Goya. Okay, so wear a face to look more like yourself. Clothes, flesh, voice are all false. I am the mystery, occasioned as myself, compound volatile, sewn at the mouth. Look me in the eye, and I am elsewhere. I sleep, silent as ink. Ancestral breath blows clean the curtain. Dreams are embroidered by people that exist. Muchas gracias. Muchísimas gracias, James Baird, Antonio Rivero, por la generosa traducción. Y va a cerrar la mesa Macarena Tabaco, que teníamos mucho interés en que estuviera este año en el festival. Es una joven poeta que nos tiene pues muy interesados en su trayectoria, porque además ella también es docente y comprende muy bien cuáles son las necesidades de este público joven que está ahora empezando a interesarse con tanta fuerza por la poesía. Sin más, tiene la palabra Macarena Tabaco. Bueno, en primer lugar, gracias. Intentaré ser breve porque creo que queda muy poco tiempo, creo que nos quedan 10 minutos. Gracias a el FIP por la invitación y sobre todo a ti, Remedios Sánchez, por querer que estuviera aquí. Y voy a empezar con otro agradecimiento, porque voy a empezar por mi primer libro, Verso, Verdad o Atrevimiento, y ahí tengo que hacerle una llamada, un agradecimiento enorme a Sergio Arlandiz, que fue quien me hizo el prólogo, quien confió en mí. Y hablaba él antes, cuando presentaba la primera lectura de la mañana, de que el FIP era un festival de contrastes. Creo que en esta mesa también va a quedar bastante claro que el FIP es un festival de contrastes. Pido perdón ya porque voy a ir muy rápido a los hombres en muchos casos, porque soy profesora de instituto, como bien decía Reme, y quiero unas alumnas muy luchadoras. Mi poesía es muy irónica y creo que en algún poema algún hombre va a salir o se va a sentir un poco mal parado, pero es ironía, simplemente. Wanted. Se busca un hombre que no me haga temblar, un hombre que me columpie, pero no hasta lo más alto, un hombre que no me haga caer, porque soy yo quien se ha columpiado con él. Un hombre que arañe, pero que pase sin dañar, como el gato que funambula feliz por el aparador de las figuras. Un hombre al que ni engañe ni lastime, porque no le importo. Un hombre que no descubra el miedo al compromiso que me abandona sus caricias. Un hombre que me permita vivir como ahora, por encima del bien y del mal. Mis poemas son en general bastante breves, así que eso agilizará la lectura. Me gusta mucho representar con diferentes anécdotas los problemas que creo que tiene la gente joven hoy en día. Este poema se titula Del amor al odio hay un piso. Del amor al odio hay un piso, el que alquilamos en la calle Ilusión y no supimos compartir, el que amueblamos bajo compromiso y no llegamos a estrenar, el que compramos con hipoteca y no acabamos de pagar. El siguiente poema es uno de... Mi comida preferida es el desayuno. Ayer cuando venía en el coche hacia aquí decían que el desayuno no es la comida más importante, pero a mí sí me lo parece, si no, no puedo empezar un gran día. Hay veces, siempre escucho la radio cuando estoy desayunando, y un día escuché una noticia que me golpeó y no pude dejar de escribir. Soledad. Soledad podría ser su nombre, o cualquier otro. La vida está llena de personas sin nombre e historias que de pronto conmueven cuando ya es tarde. Y así leo la suya. Hay en el cadáver de una enfermera que llevaba casi 5 años muerta en su cama. Soledad. Soledad podría ser su nombre, porque así murió, perdida en la oscuridad del olvido de amigos y familiares, tan solo acompañada de las facturas, que ni olvidan ni desconocen, y de esas aves necrófagas que ahora, triste carroña, se acuerdan de ti. Y tú lees su historia, y un escalofrío te recorre. En el fondo podrías ser tú,
Tú que te crees libre, independiente, que ansías la soledad de tu casa, la compañía de tus letras y desafías los cuentos de los que cada día te repiten que busques pareja, que la soledad es muy corta como compañía y la vida puede ser larga y fría. Soledad. Soledad podría ser mi nombre o cualquier otro. Gracias. Hay un poema brevísimo que no quiero dejar de leer, es muy simple, pero me parece que hay muchos tabús en cuanto al sexo, y si hay un tabú que realmente del que todavía no se habla prácticamente, yo trabajo con adolescentes y veo que no lo hablan, ese es la masturbación, y sobre todo la femenina. Así que creo que ya es hora de que vayamos rompiendo ciertas puertas y de que las palabras también pierdan ciertos tabús, porque es la primera manera de hacernos libres. Las manitas de la casa. A falta de un nombre, buenas son mis manitas. Así que viva el bricolaje, aunque siempre me sobren tornillos y me falten gemidos. No voy a leerlo entero, voy a cerrar este libro con Cocinando huevos, pero sí que quiero leer una estrofa porque he conseguido que uno de mis alumnos que se fue a estudiar periodismo a Madrid saliera este año en la manifestación del 8 de marzo con estos versos. Puta manía masculina de dar la vuelta a la tortilla cuando lo que faltan son huevos. Creo el poema sigue, pero me voy a quedar ahí, que es lo que decía la pancarta. Bueno, desde las clases muchas veces los libros que presentamos a los alumnos y también lo que presenta la televisión, las series e incluso esa literatura juvenil que no acaba de cambiar, siguen representando unos clichés de mujeres que les gusta el chico malo, que el chico malo, ese pasado está justificado siempre, da igual lo que haga, pero está justificado. Y yo sigo teniendo adolescentes en clase que no justifican el pasado de las mujeres. Creo que cierta culpa del machismo la tenemos las mismas mujeres. Universalidad. Lleva una cita de Miguel de Cervantes, del Quijote, que dice: «Su San Martín le llegará como a cada puerco». No hay mujer a quien no ponga un pasado. Siempre ha dado más galones ser la doña Inés de un cerdo que la que recibe a un santo. En cambio, al hombre le pone la cama. Pero sí le preocupa el pasado, lo pasado, ya hasta las alturas. Ofrecen segunda, tercera o vete tú a saber qué mano, a cambio de como mucho kilómetro cero, seminuevo o renting. Hipócritas personajes que el canon y su obligada lectura nos grabaron a fuego. La literatura universal y más tarde Universal Pictures perseveran en no cuestionar la debilidad de ambos sexos. La triste debilidad por lo oscuro que arrastra al género femenino a perder sus luces. La triste debilidad ante lo oscuro que devuelve al género masculino al pasado, a todas luces y a toda máquina, hacia un degénero que no nos beneficia a ningún sexo. Gracias. Bueno, el primer libro, Verso, Verdad o Atrevimiento, se titulaba así porque mi primer beso, espero que como alguno de los de aquí, que seamos de la misma quinta, lo di jugando a Beso, Verdad o Atrevimiento, y era un darse cuenta de que cumples años, tienes ya más de 30 y que realmente sigues cometiendo los mismos errores en el amor. El segundo libro es La soledad de estar contigo, porque cuando intenté hacer las cosas como se suponía que debías hacerla, o como me decían los demás, eso de tienes que tener pareja porque la vida es muy larga, pues me di cuenta que realmente tener quien te espera en casa, que es uno de los versos del libro, no significa dejar de estar sola. Y así nace un poco también este poema, Olvido. Da un paso más y se aleja del todo. Bañarse y perderse, como el mar a su orilla, débil abrazo nocturno y corriente partida desnuda que desmerece cualquier sumersión entre las ropas. Solo entonces, cansada, afligida y temerosa, decides ser luna. Mantener las distancias y ordenar las mareas, ser tú quien decide la gravedad del asunto, la fuerza, la atracción y el oleaje, ser tú, el lado oscuro de la luna y dejar las transparencias para amantes más sinceros, observar desde lo alto, ser Lilith, reclamar su mismo origen de barro, ser súcubo, ser polvo y caer impasible al olvido. Voy a terminar porque creo que no me queda mucho tiempo. Un par de poemas más. ¿Un par? Vale, pues entonces voy a terminar con estos dos.
Este se titula Mínimo común múltiplo, este es el que pido ya disculpas. Desde el principio es todo ironía, lo prometo. Lleva una cita de Piedad Bonet que dice: lo terrible es el borde, no el abismo. Mínimo común múltiplo. Malas consejeras las urgencias y malas compañías son los años locos que a un hombre se le perdonan, como casi todo, que siempre hay alguna mujer que justifique la falta y hasta el engaño. Pero a una mujer el tiempo no se lo perdona. El tiempo a su paso no la perdona. Por eso no podemos ser iguales, porque hoy en día ya no solo se nos pasa el arroz, sino que hay hasta hombres que nos ponen tan absurdas etiquetas como la que nos extiende entre mujeres recreativas versus reproductivas. Es cierto, tomando unas cervezas me lo soltó un amigo que dejó de ser amigo, yo creo que no sabía quién se lo estaba diciendo. Por eso no podemos ser iguales, o podemos jugar a serlo, seguir el protocolo y rotular a todo aquel que nos prejuzgue. A. Varón medio. Entre el fútbol y las cervezas, entre su madre y los amigos, varón a medio criar. B. Varón grande. Entre el gimnasio y los batidos, entre su cuerpo y sus dietas, varón de mucho cuidado. C. Varón pequeño. Entre la carrera y sus juguetes, entre su padre y las revistas, varón de mínima alternativa. Mínimo común múltiple. Varón mínimo común y múltiple, resultado de difícil disyuntiva, escasa aplicación y del más mínimo interés. Si de maletiquetar se trata, perdemos todos. Así que visto lo visto, será mejor pasar del juego, pasar de los precintos o pasar de cierto tipo de hombres, de las etiquetas, de las malas compañías y de todo aquello que imponga fecha de caducidad cuando se habla del amor. Por último, gracias. Acabo con un poema que creo que también habla de lo que nos ocurre hoy en día un poco a los jóvenes, que cada vez tenemos menos hijos en España, y esta es mi visión del asunto. Sin hijos, por favor. Hubo un tiempo en el que los padres colgaban sobre sus hijos todos sus sueños perdidos. Hoy son tiempos en los que tras unos hijos no encontrados, encontramos 1000 padres perdidos en la búsqueda de sus sueños. Gracias. Muchísimas gracias, Macarena. Espléndida selección de poemas. Será la primera de muchas veces en que coincidamos aquí. Eso ya no lo... Exactamente, eso ya no lo dude. Vamos a hacer un receso, de un par de minutos, y empieza el profesor Gustavo Pellón, que tenemos mucho gusto en recibirlo en Granada.